Ini tahu nih baru kok sama kemarin Belai-belai kena hambai sini media takugno media ni bisingti sing kisah kokesanan bagi tino kutum laika sini hokutisa ring committee sing thanai bosorni haino taklai bahaino sing hohom dom khai thangnai bosoro 1434 taklai 1435 obisino sing palongnani bagi sing Tinoro kok sablaika kok salaman bisingti sing Tripura hastini joto lukurong sing message ronan bagin tini media ni bisingti sing saklain bagi ro kutum laijak thangnai bosoro sing jebabe hom dom ke khaima hai taklai bosung amti khena sing sinio hokutisa amchayo sing tring no palai lainai a palai laimani bisingo thangnayo je mistring khlaijak mani aborok botaklai haino hai khlaijak nai tai jara tini Tripura hasteo amti haike participate khainan hini amti hai jorano manjagei bini talent no phunani bagi jodi kebo chaitogui wansugui tong angkaba sini committee by norok krungbi mano sing sini committee ni sabai krungjaknai sing aboni contact number busung diruano engke jara contest khainai borok kisa dakti no list rok rekhangke sing sini bagi belai khana hamnai sing kaham jate kaham krungke paimani bagi sini hokutisa train committee sing chaitoklai tongo sing chaitoklai nai thanai bosorni saipano taklai bo sing kaisa hohom dohom kotorma ke sing sini train no sing palailen bagi sini train ke sing salni khainai 21 tai 22 Disember puilani dino no sing chati musungmani bisingtei oroni cultural program rok sing sahori tonjak sing mukokhai tonjak salai tonjak abon bisingti ke sing narwai rok no koboknai kobogui sing 21 tarikh chino inauguration nai 22 tarikh ungkangke mistring ni final result sing khaimani bisingti sing chini tingno sing thaklo Chinoro sing prai 35 jon atei sing committee khaijak chini committee ni bisingo juda jani daitto bo sing yafarlaijak advisory committee sing khlailajak chini sikla bodol rokno oro jate kaham krungke paimanani tei kuno hamia sitra jate incident ning yatei sing borokno bahaino joto chini moyal ni je club tongnai o club ni bisingo sing volunteers rok sing saklai paikha borokno sing o jaga thepanai jate shanti shringkhola ni bisingti o sing no sing palai mano hokutisa chini rungrok khola or jagaro sing thangnai bisio bahaino sing palai layo taklai bosung o hokutisa rungrok khola no sing homdom ke sing no sing palai program bakla tam Sinoro program to culture program tongnai aboni yagulo mistring beauty contest tongnai engkai abuke first 21 tarikh engkai second day 22 December 22 arong kangke ching orchestra abon logi mistring beauty contest ni final report bo chunga deni abuke chini program ni petang